Jadi, kau nak rumah. Kau takuik. Baa patiya awak di siko lai, bantuak patiya ambo banyak, indak, awak takuik ambo tadi. Mako pun dak amuah jadi imam. Hati-hati lah juo. Dak sumbarang-sumbarang tu. Harus tunjuak dulu sedemikian. Jangan. Harus mambacokan duo kalimah, baru sah awak baramai. Nah, tapi mungkin, kalau kandak ati, sampai pulo bak ati. Sabat mandi taubat jo salat sunat taubat, andaknyo katiko anak awak ka kawin jo anak urang lain. Ko mandidik supayo jan tarjadi kanakalan remaja, maisok dan sabu-sabu sagalo macam, nan sen manyimpang ko. Ah, ko salah satu antisipasi nan ka lahirnyo. Kalau nan lah lahia tadi, lah dicaritoan pasal Bupati Jabal Jamai. Lapeh, dek karano ado kato kuriak kuni sirah sago. Ah, bisi tu kata kuriak kuni sirah sago, ya. Lakek adaik tu di tubuah ambo nan iduik, wah, nampak adaik di tubuah ambo nan sadang iduik. Lakek agamo di tubuah ambo nan sadang iduik doh. Di tubuah nan samo lataknyo, mangko ado nampaknyo di tubuah nan iduik, wah. Agamo nampaknyo di perilaku tubuah ambo nan iduik. Ambo contohan, kalau Datuak Sirajo, apo dia Datuak Sirajo dia? Kawan tu di balakang. Bisuak siang nyo pakai baju singlet nan taba tu, ah. Itam, ah. Kan banyak tu, ado nan putiah, tapi nan banyak tu kan itam. Nyo agiah tato ular gerang ni, tato nan abih tu di baunyo siko, nyo tagak di simpang jalan. Lebar Pakai agamo di tubuah awak nan iduik. Baru tu, Datuak tu takah tu bunyi. Waduh, awak baco nama adaik batang panjang lai ko dah. Ko nan bapakai tiok ari juo tu. Anu awak baco adaik nan ampek, anu lain-lain lai. Nan ciek kuliah kuning juo tu sambarang lai. Itu mangko ado istilahnyo nan kuliah kuning, nan sirah sago, nan baiak budi, nan indah baso. Sago tu ndak namuah digincu doh, manyatu adaik jo agamo di diri awak andaknyo. Dek karano tampek adaik jo tampek agamo tu di tubuah nan samo, ndak ado tubuah nan lain doh. Sasuai jo pituahnyo. Katiko pitua lahia adaik nan Al-Quranul Karim harus dipakai oleh orang baradat. Itu semestinyo, a nan jadi Al-Quran wak dipakai oleh urang iduik di dunia ko. Tanyo sahabat, "Assalamualaikum ya Babu Rahman." "Waalaikumsalam ya Sayyidina Amin." Baru bisa nyo dipacik-pacik bini ko, masuak bibiak malam partamo. Kalau indak, oh ya, ya, bakawa ai ko. Tu disunatkan, jadi parkawinan. Antah kalau itu ka jiwa sekolah siswa. Nah, iya. Jadi, hati-hatilah manikah ni, nah. Ah. Kalau anak ko di pangkanyo anak ko, wakatu baru-baru lahia tu, ado warna tigo lai tu kalua masuak. Kuniang, sirah, itam. Kalau dapek, karek pusek anak tu jo nan itam. Jadi, ndak bantuak bidan nan kurang aja kini ko. Kini ni nyo rapi aja nyo. Banyak karati kalau bidan kini ko. Katiko jadi karek manjadi uli balik ka kabanaran itu kan dia masih proses. Ndak apa-apa mulai. Laki banamonyo Bujang Pangusau. Kalau nan padusi banamonyo Rancak di Labuah. Kalau padusi Rancak di Labuah, sarupo jo bungo mawar. Babungo di ujuang rantiang, di gantiannyo jadi manih, di salo sangguak balatakan. Bumi bulek alam bapadiam, awak disanjuang tiok ari, badan dijunjuang tiok sabanta. Tapi baa mangatokan, kok tukuak tibo topanyo badai, tampuak nan taguah ko nyo layua, tukuak nan kambang ko nyo kucuik, jatuah bacerak ka alaman, urang tundo jo sapu lidi baguruik masuak ka labahan, badan ndak baguno lai. Jadi, di Pariangan Balerong Panjang, di sinan adaik mulai disusun. Siriah duo kabek, banga mangko duo kabek, dek karano duo kabek urang nan ka dipartamukan. Sakabek bako baki ayah jo bundo pihak laki-laki, sakabek bako baki ayah jo bundo pihak nan padusi. Duo kabek ko urang nan ka dipartamukan malalui salah satu dari anaknyo jo kamanakannyo. tigo. Salimpan tujuah alai siriah tadi. Sakapek 13 limpan. Sabalun Islam masuak, siriah ko lah tujuah alai tu salimpan. Baa mangko itu? Karano asa Adam wakatu tu, tu api, aia, angin, tanah. Batambah samiak, basir, kalam, banamonyo limbago nan tujuah. Itu mangko siriah tu salimpan itu tujuah alai. Dalam salimpan-limpan ko, limpan-limpan tu tujuah alai. Dek karano limbago Adam lah dikenal api, aia, angin, tanah. Ketika Islam sampurno masuak, ruponyo tubuah nan tujuah ko 13 lai. Tadi awak kaji, ampek dari ayah, ampek dari induak, ampek dari Nabi, ciek dari Tuhan Allah. Itu mangko mimbar musajik urang di Bosnia, amak lah sambayang sinan. 13 tingkeknyo. Tapi di siko kurang tadi sini. Salawatnyo sudah sampai Isya tadi kurang, kalau di Bosnia tigo kali lingkaran tu. Sallallahu Rabbuna nuril mubin, ya Mustafa, ya Sayyidi, ya Mursalin. Wah, basalam-salaman. Nah, itu ndak awak panjangan. Pinangnyo limo. Banamo rukun Islam. Kiasan rukun Islam. Baa mangko itu? Nan pinangnyo pinang manganuah, pinang rancak namonyo, baraia di dalam kalau dicukia. Aia pinang tu, kalau diambiak, dituangkan ka daun taleh, itu adolah analisa, misal, kato Gambianyo ampek, limbago asa. Asa Adam tu api, aia, angin, tanah. Nan manamponyo malaikat nan barampek tu, mangkonyo gambia ampek nan panuah. Sadangnyo paninjau jarak, tantang iko bah, mano cilakonyo. Ado kuburan ketek, batutuik, tampek sadah. Saisuak lai ado nan manampak siko nan gaek-gaek ko. Ai, dipadeklah sadah ka kuburan tadi. Rancak-rancaknyo mah ado tumo tu, dak data tu lo padek sadah, kaca tu. Sudah ditutuik, didatangkan carano urang pai maminang. Tibo urang di sunua, isi tikuanyo, malin putiah mangarang. Siriah bacabiak, pinang digatok, kecek pihak nan padusi. Namonyo ndak carano tu doh, tapi siriah namonyo, balatakan di ateh carano. Itu kabeh asah, ndak ado ragu saketek lah. Batua, dicaliak pinang lai limo rukun Islam. Dicaliak gambia lai ampek nan panuah limbago Adam. Dibuka kuburan sadah tu. Banamo paninjau jarak, kironyo ratak malenggok sadah tadi, tando ndak gadih nan padusi lai. Ha, kalau urang dapur, ndak ado carito dulu doh. Ini laki-laki alun, dek karano padi alun masak, tolong urang jo bareh laki-laki. Ini padusi padi alun masak, nan laki-laki lo manolong batimbang amuak dahulu, barito nan ambo danga. Sumarang se ni sia nan capek baralek, tolong urang jo karambia. Tolong lah karambia ka 300, nan bareh puluik ka 50, saka ka 90, sobo. Juadah Pariaman tu lah barek-barek juo saisuak. Nan paliang ringan juadah tu 90 sakanyo. Iyo dak? Itu asalnyo, kok dicemehan urang awak, jawek tu lah jodoh itu. Itu panutuik salah rancak pado awalnyo, nan bajabu-jabu iko. Tapi kalau nan uang ilang, itu ndak ado doh, tolong jo warehnyo, tolong jo karambia, tolong jo sukuluik, itu nan adonyo. Sia nan manolong, tibo baliak, sia nan punyo. Kalau padusi nan basawah laweh, tolonglah laki-laki jo bareh. Kalau laki-laki nan basawah laweh, tolong nan padusi jo bareh. Jadi, ado niniak mamak ko ciek-ciek nagari nan talampau kaku, ndak namuah batulak ansua kan saketek. Lah, lah duduak kaji, lah salasai soal siriah. Lah, ado nan ditanyoan. Ado urang manulihnyo ADAEK, adaik, ado jo adaik. Nah, bahaso adaik dalam bahaso Malayu lamo Minang juo, ciek lai adat, ADAT, kemudian menjadi bahasa Indonesia, adat. Kito di Minang ko harus mambacakan duo kalimah, sabalun sah baradaik. Mangko ado katonyo al-adat. Baa mangko ado adat tu, napa? Ko camin gadang. Ko kadi awak siko, dahulu berpakaian, caro bundo kanduang berpakaian, caro maminang, caro manjapuik mampulai, caro maanta marapulai, iko diatur namonyo oleh adaik sabatang panjang. Ka Putuih Lintau pindah ka Agam, pindah-pindah tiok nagari ko per bulan, untuak manumuskan adaik basandi syarak, syarak basandi kitab Allah. Alah salasai karajo, kalualah ka kuntro dek urang tarekat ko, kalau dibuek adaik basandi syarak ko, akan gagal rukun iman kito ciek, kalau adaik basandi Al-Quran. Dulu banyak pado jawi, dek kami di nagari ko, dek niniak mamak, malu pado iman, do urang banyak panikahan. Aman ni memang harus dinikahan, tapi manuruik hakikat kaji, haram manikahan urang padusi sarang baisi pari. Tolong cadiak beko baulang-ulang. Sabanta ko, salamo tu 2 jam labiah kito barundiang, apak nak mamacuai sia lah jadi. Lah, barangkali itu sajo buek malam ini, lah labiah 2 jam sakinek. Rundiang ko ado nan basaluak, kato ko dorong lupatan, dek bingik gadih biaso, dek gadih tantang taubah, bak cincin lagi di jari. Jan badari ka mangadang, mangganggam pasangan rasuak, takajai samoan barat. Kakaram suduik nan ampek bulan, nan laku jubuatan, kurenah batambah ari. Dimintak mamak takasa, di mamak mamak tarago. Bukan dek ayah tak baaja, manjo dek ketek ko tabo. Kok tasuo nan saritu, api padam puntuang lah anyuik, cahayo ilang dalam nagari. Kok salah rundiang dek manyambuik, jo wasalam kaji disudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.